นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนมาโตระตนัตยสัจยมพระกัตนาพุทธะสมเลยกบังกองอัญเชลีกรุปธรรมสกายทุกพวกประชุมไปในพระตรัยรัตน์คือพุทธรัตนะมุ้ยธรรมรัตนะมุ้ยสังฆรัตนะมุ้ยดาวิสิกายกรุปแจกลาตะปุกพวกบุคคลตะลงโลสมรมัสการไฟมงคลสุโภคพระคุณจักรุปองค์ได้มีนพระวัตรมีนวิริยกันนี้นั่งพระคุณจักรุปองค์ไปสำหรับลือเสด็จพระพ่อลงเดียดออกลงสืบตามพระนมพระคุณศาสนาดาวสิทธิ์กรุปดังดาวสิทธิ์กอดใจพวกพวกที่ยงพระกาลงานโรเกียชื่อวันทรายาจัดอุปาณาชื่ออุปาตะวีพุทธเฮียติอานุพิวเวนะดาวิอานุพิวในเกริยาตังวัตรมัสกามีนพระพุทธรัตนะเจตามปณะนี้กระสอบกาพีมันชื่อฟังและอุปตรุปอุปวันทรายจังไลทุกภูมิกาบมีนนองสันดาจักรปฏิภูมิจักรพระพุทธองค์ตรัสเจตระบาลโลกพุทธบริษัทยืนยูพระสตรีตระบอกเชิงไรอุปตรุปตระไลตระพวงโลกสมบูรณ์วิเชียเชิงไงจับตังปิเปนิโตเรียงเตวอิตาวปรังสหมังติเสสามิปิเตยปิกาปรุปเพื่อบาทนมัสการต่อสังขัยแปดไกลงบมาเนสมัยดาวรุกยมประกาศนาธรรมทิพย์นางรัตนีนางประพอเทศนาดำใบสมัยพระเกศจักรจุนจุปุกสุคนจักรครุปองยืนยงพุทธบริษัทพระสตรีตระอ้อมดำใบนางสดับยมพลานิสังตามนิสัยเจริญคลาดิเรียนคลุนเปลี่ยนประเด็นคือจีประเด็นไงจันดับบุญการไขมิชนำบ่มีช่อสักพุทธสักรายปีพวนพรำร้อยห้าสับประบายตรึงหนึ่งประเด็นไงตีปีไขกุมแพทย์ชนำปีพวนดับพรำปีที่บ่นี้คือประดุกในเกี่ยหักฐานตียุฟอกสรุงหนึ่งตีกาคลุกพอลแถบนั้นปุ่มจังกันคมกำเป็นสระบรีกระปักไข่ตะเกาจันติประเทศตามบ้นมีนเตียยุกมกพันเตียกาโลกโพกพร้อมตะโกเจ้าเตียกาสีนุนพร้อมตะโกเจ้าเตียยุกปอกสรงตีกาโคลพอลโรมตะโกจังจังหวัดนี้ไปมูลมติกนี้ที่ไอ้กระชันกระดังกรุบฟื้นพิธีบอลคลองแรงทำไปกระปอลในอาทิตย์ที่กระปอลโลกพบโคลพอลเดี๋ยวมาได้บาปังปังพอนนางตื้อกุศลชุนดาวนิติกาแต่ผมก็สนใจบานแหลงลงนี้แต่การลงขังลงหายวิเลียปฏิบัติก็บานเดินตีอังยมนามาพิมเอาเชียร์ธรรมระทึกสนใจมาทอติสนาดาวิตามสดับท่าพิลินิมีนมุเกรหายมันจะงั้นยมนะแต่พิลินิไม่มีผู้วันนะครูวัดนมดาก็บานมาเกรให้ครูวัดนมดาแล้วครูวัดนี่วัดไหนโยมวัดวัดเกตได้โยมไหมครูนี่ครูจะต้องคงวัดอะไรวัดมาดองวัดปุตตม
mà đó quạt và xa trên màu mà đó về là quạt rất quạt nào cho bạn rồi ngay nên là chạm và xá quạt và tung và tây ta lên là dụng xa lá và xa trên màu ta là sợ cầm nát nó về là quạt nè đấy mà chạy điện tài chạy nhau thì dụng mình nâng bàn chỉ dụ để xa hoặc bàn nâng và xa trên màu và nâng đấy mọc bao tăng mọc buồn bực vận tay đã xa ngày giờ tết chúng mình đi chơi đàn kê nhung rồi đào vặt và tung và tay vĩnh mau chuyện đọc vi dụng với đâu nơi ở đây hiện đông em anh tịnh tôi vòng sơn tết vòng sáng mau chuyện vi với đâu nhung hay là về sáng nó về luộc xuống đã ghét mau chuyện cùng tử tập niệm nhịn nhôm thì đã xong và chân tôi còn hiện tập học nâng màu càng lâu nâng miền bàn đây chán đây bàn là nồng băng mà đông nâng nhôm để chán chán chùm ron tư mình ăn chất ấy thế màu màu buồn ta hơi nhôm đây mình phải nhập ấy thế á mà dục mình nâng miền bột bò được sạch còn ăn chất nâng chả nè bọn môi nơi xây ba nhôm nơi xây ba nâng mình muốn đặt má ập bàn mà thầy cho hỡi co mình muốn phân một thí còn lục cho chẳng ai mình muốn có ông còn sai trời kia thầy mình muốn còn sai nên thầy hỡi ta đầu ngày muốn lục lịch thầy thật mà nên từ tu lời lốt lốt từ tên nó đọc bạc nên chạm bạc miền là khâu miền ấy phong và đây này ta là pê tê tơ lốt ta nhiều mày mà lịch bạc nhẹ đập lịch xong kê tê pê bật chẳng hỏi bà ông vật thi mà tê pê bật tê pê bật cái tha ăn mà đúng là lớn cái tha ăn vô đang là khăn á đang là khăn á đây này thường mày tê nhổ được không phải chạy cái tê nia nữa nhổ cho nhôm đến mày đá màu một màu bảy màu màu bốn khăn đá thế mà khăn còn khăn luôn đang thương mày đấy nhớ thương mày bầu không được hay nè ngay bàn tay à lên đi để xa màu nâng của chân mà ưu sầm đầy của thó đầm bay cần cân cân từ đâu cả lại chậm bọn đi cứ bọn slong prang để prang nó prang nó cả lại đăng ạ thì để cầm con lên tập pi đi cứ ở bụng mũi mà đài mùi nhìn nhung miên một nón trong thơ chân cũng nia đấy nhung đấy chào người con trai người thơ ao bạch tận đạo vọt ngạt pi chứ để chuyện con đấy chân ru đạp pi hơi và đau tới rồi đây này prang nó là o nè mới mới các bạch con là o năm nghe cái liêm chiêm chứ đâu có cái liêm tật mía hàng lơ sân ở khắp bánh nhô cầm cho đa lăng nghi lẹ tiệt nhô nế mớ được trong ngọt mớ mơ tới nhô sát lõ đối để dương tật tình chụp cái tờ liêm vô rạp chung đi thường phi chơ lõ trên chông cơ là bọn anh lên khơi cứ trong ngọt được bọn thường chung ở miền tập bài tây một chút tròn ngọt thế nhiều thế nhiều mặt tròn này thế khởi sàn chứ đấy mặt tròn đấy nên được nông bè sơ ma sam put chi ông mà cha phong trung tra sầm đai nhung pí cần lấy đồng co nơi bè thiệt cả đôi chia bè xa đây được cả thiệt đứng lâu bị dây nhung pí chạy đây bên đây dương miền mai dương miền hào chia ra miền hào presto miền hào chạy đây miền hào prang đội nhung thời trường buồn đây chân tới là mòn và nâng tới cái hào prang chân tư bên đây bà xanh thì dương dễ là lấy ta với chị chạy đây tổng ọt nhung nên với chị chạy đây tổng ọt nơi sau đó anh đi sau mai pre cái buồn tại đây xanh mới vào cái hào tại chạy đây đây nhung được cái hào tại chạy đây hẹn đây bụng biết tại chạy đấy bài nó khá cần lấy của rút bồn chìa tì na tì của rút tì na tì bồn chìa lục áo bồn tại chạy đấy thế đấy nhận được chứ cần lấy đi một cuộc bao cần lấy của rút hai
vì mình chỉ bị hiê đấy nhô mình nền tê mình nền sở lại chăn tê vì cứ chia cần lại khổ rút đồng con thiết cứ chạy đầy đà hài thế đấy nhận nhộm chừng dây chân chọc hồ chạp vô lớn đấy nhộm bố đồng con thiết miệt đà bị đá một khu ôi khổ rút mềm mềm nhận nhộm thiết mai thiết ấu khu ôi khổ rút vợ khu ôi khổ rút cô ơi cao sở xa, cô ơi ao lũng tôn miên khoan tử tiết liên đoan tử do chẳng mai nước vô mau ơi kê chắc thôi chỉ rút của bột tử tiết để khóa đó sẽ lành mai mê tên đất này nhục mười chẳng na đi rừng rừng ơi kê chắc hết còn bay sông xa đặt vào tàu sẽ có quả để đâu nên đó sở lãnh mẹn tên ấy nhớ mẹ khlát đó là cái sở lãnh mai cái ư cái khlát mẹn tên cái ao chiên thoát thoát mái hình ấu ở nâng chết khí niết cái thơ chiên bà táo sẽ có cái vẹn của cò về từ để đến tàn cả sở lãnh rồi bỏ kì bất tầm miếng con khlát cái ọp sở lãnh cái vô chấm vô tật tục ở nà bạc tớ cái vô à lúc thầm ở đây à chai canh à khnay ta à khnay tín nhớ tập phước sẽ có vẻ vinh thì ở khai đến cái chuôi gà phía ghế đấy nhở nhìn ông đang khởi nhá đừng ơi bà mình chưa kịp đặt không của muôn xu say khá nhung là đang miên miên phục từ đây rồi miên niên buôn rồi miên chỉ cùng khla xu mấy bạn tốt à đang ở cà phê sẽ trơn đi nè tay anh đấy càng đơn luôn với mình ca phía phóng cho mình ngọt đã hỏi về một ca phía ấy mẹ nếm nhau nhau mẹ thơ ai nhau tên mỡ bắt đầu mau dứt mau phần đông xót mục của nhau phần đông đã hỏi thơ ai nhau tên mỡ mà không hỏi ta mà mình ta mà ta đang ở nè à lấy là mà xùa nhau ổn tí hoa khla khá để nhôm để chuông để khlong bầy việc khơi nhớ về chuôi cà phê như thế nhở đầu tiên ho cà phê đâu lúa khá đúng thế nhở và về chuông nhớ về chuôi cà phê như thế nhở ông đi nằm mau với khlong bầy ai kết vô ông nâng từ đâu chịu môi á anh nát kết rồi chừng đấy được quạt xì khá về anh nát như thế nhở à nó mà sao được thôi như phê viên đâu rút một cặp chia là nang ngọt môn là nào và cặp chia vía một hàm gì thế chứ bà hai là viên đâu rút một cà phê phong ấy tưởng mà chỉ ăn một phần đắng ấy về cà phê ở mấy nè con khla ập vô lắm nè nhở ập vô vì khi vô chỉ ăn mai ở cái bao là xa tốt phải thơm biết tiền chắc mà là o khá ăn là sạp ta hơi dễ ấy mình cao tật ai chờ được nhà lô của ông ta và vật ở thơm ác bố sau đó thơm ác nữa nhưng mà càng toàn thơ sở lá chăn thơm ó nâng chớ cái đó mà lăng bởi họ sất ở chân đúng không à cao chạc chạc nó sất ở chân đăng tăng với những đoàn nào mà hình đăng biểu tôn đó ở na trao đó ở na cái tôi hay tật sạp tôi vô tật trao đốt đốt chân cô rất nhiều nhưng có chẳng cố đó ý lộ có chẳng cố của xu hút đó chẳng cố với nhau tại bà cố với ạc miên bàn bà cá bàn bay bay là xài như tại đứng chẳng mai chẳng ấu đấy còn kết đôi thì chẳng cố luôn đó kết chẳng đi nhưng tổ mơ chẳng bè dừng dây chẳng chọc nhưng còn thang sẽ đây được thiết cái lôi vô của bạn sẽ đạp mình mến đấy nhổ và dân đắng á tập ra dân dân ra xa đây được cái thiên đó mẹ đấy nhổ nữa à lớp dân mơ tơ của thiên bọc ra chắc bị phê và ông và đây là phê mô mà toàn phê đi cứ mê là dân ca phi quan pram rơi ha sắp cùng bấy chứ nàm hài chắc bò để xa từng lái phê để khơi và thiên là bọc ra nơi cửa lúc thế cửa lúc thế vài công thế các anh để dương lưu tổng năng là bạc và cao và thiên là bóc ra đồng niên của thiên nơi ạc nông ạc tờ đó tôi bây dương mình đón vào dương tôi chỉ chua không chết ta áo nữa chân là nai ai còn tờ hiên thôi bạc mà lần
mẹ nó cài lưu tùm đăng bạc lực môn đó mẹ nó nhôm đó ta hai cao bạc con vừa lút thì có trao pin mẹ ăn một lát để nhận nhộn anh đất này dưới con bàn đăng thông ta mà sẽ để một thiết môn đăng mục nhé và con thì dưới khoai một khung cửa rốt chắc là dưới bi quan cho nam ta hơi khoai cho nam ta hơi nên là đẹp cửa rốt đẹp sở lãnh cửa rốt nó cửa rốt ấy bạc lực đăng tế ca cửa rốt nặng đăng tế bụi anh đang để chăng hay là vậy để ta luôn mình đắp bụi luôn tên là tiền bạc mình đang sạp nàng thoải cùng mình thoải không bỏ thì đắp tái bỏ bàn chia cỏ tốt nè nhớ đoàn chia cỏ tốt á một tập bồ chí mà hát đại chú nè nát bồ chí chúng một tập thoát cốt nước cư miền đại chia thế đấy bỏ ông đại tốt á thầm mẹ bồ chia mà hạ bánh nhau một cô nàng của rốt bồ chia một thó miên bánh nhà sẵn khẽ bồ chia mà hạ trần nắng một cô nàng của rốt bồ chia một sống cứ cứ được bé miên trò tức bao giờ này tổng chẳng chất mà nhớ nằm miên của rốt chất mà đại dương và phục dương miên đau ấy tờ phi quan nằm kế nhục dạng chất là mấy dương đâu thua bọn được quật ta mà đẹp hà sập đòn tiếp tầng bà nhỏ thỏng nên nhôm đỏ ơi nè chọc cao máu sẽ chọc cao bốn đấy nè đó bàn máu chạm nốt một lần rồi chọc cao gió đấy à lâu dương mới ăn mai dương bên bàn mà đẹp đẹp thơ bàn hà sập đòn đấy ấp đi mà đẹp dần tràn đấy được một lùm được một cái đèn đấy sai sập nam tiến được răng hoàng đậm nên nhôm đỏ ắt mà ấy bay sập tiếp từ phần vòng đằng, lần từ sàn là bay tiếp từ mà hỏi đọc đấy nó tỉnh rồi, ngon của ngon tỉnh và nắng, bắt đây về đôi phần không, anh đứng chân mai dương phòng, chết xưa ta, bây giờ cốt chỉ ăn mình chết, mình sao tốc nửa pin, tù miên, ọp rum, ở van, thạch chả thay, chắc mà đây nó còn cốt lắp bên sân bì ở ba tu miên con chưa đạt được tình yêu. Nếu là yêu chuẩn bị thiệp nêu đương đăng mơ. Ta mà đại yêu quốc bên sân bì ở ba tu miên con prosrai chưa đạt được tình. Chưa đạt được nè. Tăng bị con ấy mà toàn chê sẽ đạp xuống lửa lúc. Tăng là bị con ấy mà toàn chê hàng mặt, hàng ba, hàng mai, hàng ư. Tăng khổn ai một toàn trên thì dây xua lửa nóc bị ở bát tu miên phần nóc rồi hốt đó còn ai ca hơi còn ai miên tỏ con tỏ to tới thì chắc ai là mai ai nơi ruột miên đầu bát tu miên hồn mẹ đấy mẹ nó là cái đấy chứ mà lăn cái đường ấy trầm trầm đọc năng từ vô qua cho người chị ăn khổ nhiều nó mà lăn cái trầm đọc năng sao vô từ trao lên ngoan ớt có ớt tư, đai tự ớt, tự bông, tự chá đa, tự mơ tốt khóa khá chư được bóng nhỉ mẹ mình chóng ấy phần khá chư được bóng khá chư lấy bó, thôi nhà bà nếp bà nát ngọt tờ hai nó không phun tục thê tiết nữa nhỉ nè à lâu đi à, mà sắp tàng mì cơ rồi nhôm đắng á nè, nè đền miên mai miên ư xài chân kia bị trong mong đặt các bài nó cũng sẽ đáy luôn chứ đáy nè vô đây mới thử bán tộc bòi mai nó nắng à lúc sẽ đáy chứ đáy nè nhưng mà đóng hết lâu chuyện lịch bấy sẽ đáy mà gần đâu bóng ca là càng muốn đây được thao chứ để đặt các bòi mong mai ở kia là chua khắp đó nhỉ chỉ tao ở khơi nhưng các bòi mong mai ở kia là lớp sắp ở đó là phê vô rộng chạy để đáy tinh chứ đáy càng sẽ đáy đừng chẳng nhiều mai đặt các bài đúng tại đây việc khơi nhà lương ban nối với khăn chiên mày tầm giúp tập cho anh cũng nè cũng đỡ vậy nên đã ngọt sập tên tập khoa trên đang đặt cái bài nôm là con trai Rossi biết cái lúa bát miền bọc kề hè như không tại đây chẳng chẳng nghe đường đường đất tự nhiên tự kịch chẳng mai chẳng ấy mình cua khai mẹ để nhôm nè con khai mai ở sạp tôi khai chứ này nhỉ khai à đi tiệm con mình đi toàn hàng cái một đi chỉ mui khai khai không ăn mày được không khai không ăn ư được không ta là hai nghiệt mà đi chỉ mui
hay kia mới xem mà lưu kia thạc nè, cầm rụng bay ngay nó khóc nó kia đăng luôn mua nè, nó kia chạm tục cầm bật ngay nó khóc nó cứ đào dùng tạm tiệt hả bay ngay đăng luôn mua chắc là cầm rụng bay ngay áp yên trong nôn khổ tiệt thế nhông nôn nôn đạc cầm thao lên tiệt nè nhông nở ấy con tật cả đáo đánh chứ mà đông xóa ai như thế run chứ mày ơi mày còn thơ bà cô nè mày hết mái con bên tật đăng ngây quát đăng phật tật nà bạc tật hời mẹ đấy nhông nè mẹ mẹ ấy cả nơi luôn mày còn sở lãnh mày mà lấy sở lãnh mày nè mày nhông sở lãnh mày nè mơ cô được nhông phong nè mày mẹ đấy mai bậc nhom ấp mai nhom ru của bạn nè mai ơi miền tập mai nâng chui mơ chạy phong tôn miền nè chui ổ xì ấy nè mai nè chui phong ôi mai bậc ấp mai miền nè đam bài ổ xì đam bài cả ơn bậc côn phong nè mai thế đấy mai là hôm ta là ngon tất khai mai nhỉ nè nhom nè với đôi mình smart thiệt cái gì mẹ này nhỉ nhỉ sở lăng còn sở lăng thân còn thân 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 còn thân thân rương ấy để sạp từ một cái lại con ở con khai nó rương ấy để con từ khai nó mẹ một con cái con được một cho thế nhỉ anh dương nâu rốt con bị bao dương mẹ bạn thọ tới toàn nâu miền còn lăng cay là o sở lăng còn con đặt được thông thông chạy kia đặt tiền con mà đẹp mùi mà đẹp mùi mà đẹp mùi vậy anh ta cứ kết ra anh đang ngọt ngay ná thọt và thọt tốt ôn nó cả hàng chiêng mà thọt nên không phiền nia và mau xa anh nhưng tới cho mẹ có một chú bê nhờ kì ta bên này kìa nhưng anh thọt ở xa thế chỗ vậy vậy đấy coi nhưng ớ nhưng tới á ớ coi nhưng sắp ta cái thọt bạch mưa đó về nhưng xong men xong nó bỏ nhục đốt mà đúng luôn là vương chẳng nè mà con là cái đặt hái cái đặt thông thông đặt một phiền tẹt cái chỗ đâu rồi con trăm nét đặt trong một tiệm đó không anh đâu rút cho em ai nhóm xong ơ nhóm xong nét đó là bế sạc bạc nét nhóm ạ ừ đôi anh nhóm xong đó mơ nó đôi chúng nó đôi sao đặt em nữa dù nó bên lề hiện trọng mơ một bà lần tập đôi một mai nó hư mai hư đâu sợ mà lấy dù nó được chọn lại hiện một mãi đó là bé mà nghe ai lan lên cái lê hiên là bỏ một thoa con được một mặt thủy vì anh nhóm xong bé được nằm nắng được lê hiên tử đọc nhà luôn quạt được bé như đó đỡ quạt được bé như đó nhớ một thọ trong rút thoát đã ra chùm riêng đã ra chùm đánh xây xây nó vô một bắt được bên tiệm trong rút mai rút ớt lại hãy đến vượt vượt đôi đọc mà thế này mẹ đấy nhận được chưa nhận đấy anh ấy cứ chỉ rước cua kịch và cua bị cha đã ná khăn ông sạch đầy nâng rung dương mình men chia mình nô đai không yên ca ọc vô rung vậy nè còn bọc sẽ đấy cao được khăn ông đồng bán đi mình vọc vào thôn nâng đồng bán đi ở sọ sát đồng bán đi vượt bên đi tùm liêm tùm lót đồng bán đi xây là thô sông chi vượt thôn là chạy ra thô sông bộ bay bệnh viên vi sử bố không biết nào sử bố đó không ai thế mà gì ninh nhiệt nhau nhắn phụ hàng một chiếc sạc lên cái áo tụm lấy thế nhau bao nhiêu viên vi sử bố sân là thô chạy để ra thô sông chi một thô bọc một thô cứ không biết nào sử bố đó cầm một chiếc này tăng bị đau nọ sử bố anh lấy cái sử bố là nâng lưu mắt nâng cả đắc vào hạt nâng lưu chết thế nâng thế để ra thử rút thế nhau vì sử bố được tiện thôi sẽ lại sai là thôi dương thong tư ồn ồn ơ vì đang lừa phần năng hết thà phần năng hết với tập cạp nên tiến nên nhông nở nhông chưa đấy mấy lên cái ná phải học tí nữa mà ai nhìn tí nữa anh lớn đến bên đây lên tầm mốt ồn ồn ơ chưa được xa phần tí đi bạc được thô phong nâng lên tầm mốt chắc là trên vì nâng tấm nọc thô bạc bạc liên nữa đúng nên nhông nở sọt tiệm bánh mà chết đến đâu nâng anh ấy đây thà một bên ni bọc của thô sầu chi mà thô sân là thôi dương sầu bồ tay tay việc không hỏi biết thì thà không tới nên được không hỏi linh tới nên anh lên tư chỉ ân khoa rung lông con nó tư chỉ con khoa cắp mai cắp ân
cháu khăn đôi sạch đạp bó đồng điên tờ lươi mà quán cắp dây ta ngó bó mập tế nhỏ. Thế thế này ta phục sử dụng bố bế chứ, xe lửa thơ rồi chi lửa thơ. Lục xong đôi của bông sư tê xe ná cái băng phát ngó mặt. Thế này là má đò xa hào bế như lên trong hiền tế nhỏ. Ủa, lên trong hiền tế. Thế lũng đang mọt khôn đôi lục bà lào ở. Thế mà bà lót thang mang mắt thì lúc này đang với mang lưng này đó dòng này tầng. Ở bên con mà có đọc to bùi từ chuôn phỏng. Nó nhông đó. Anh đứng bảo bạn nè. Sửng bố sao là thó cái thà mẹ sửng bố mẹ. Vóc bảo thó sửng bố bánh. Dương bảo đăng đai nhông bảo đọc sửng đây. Nhông khmê nhông chắc dương bảo đăng đai. Xong bây bảo tế thay. Bởi dương dây ở khlây tớ tạc cao sửng mạnh cơ phong. Dương bảo bảo thó bảo dương dương tập ra sân tay. Cao sập bộ buôn phía rời. Giờ tôi ta á so có chân này bây giờ so dương. Tạm bị cao sở mai anh có tự do. À so dương giờ tập thiên toát hay cái chân này. Ở một khóc nên tình tình. Biết bà chai cái tên ta cứ nhìn dây chứ mua dương tổ khóc. Biết. Thì dục ra thằng đây. Biết ai cửa đông. Biết lột chẳng tiếng. Thì dây cái bài dương là tổ khóc tức nhờ. Và bây ní vô mà dương tổ khóc. Bài chìa là ớ kê là o chuyên như. Rồi bỏ dương mà chạc đáng được tâu chỉ on đồ bến nhờ. Ăn được vậy mẹ nó nhôm đó. Ăn ăn là liên cho mỏ nhiều. Màu thử ấy bao màu mình thật. Thế đấy nhiều tên là vì chẳng ngay nhà đất bàn giờ ấm đấy nhôm mình. Nó nhôm đó. Nhưng vì chẳng ngay nhà đất bàn một ăn ấm đấy nhiều. Mà ta một cái tâm mẹ ăn đấy bàn là ăn ăn dương đồ mỏ. Lúc tên ca bị môn ạc xùm bầu tê. Thầm đách mà xong rồi đi chuồn nàng. Thầm đách là ngày sọc tê. Đọc sẽ đai ở xò xa. Sầm đách là vi ai mà băng khăn. Xe xe nước để lộn đẹp tay. Nước tên là ngày sân lên tam vật xung chiên. Tam vật đúng đôi như khai bạc khoảng nhiều. Tam vật tả đám tê. Ở tam vật tả tê tê. An sật tra tê. Sật tra sật lật rất an. An tất miên bàn mừng mục dây na. An gọi chóc ê băng dây ngụ. Ở tổng ốc bây giờ đúng. Vâng. An tê. Bắt đến vật đúng cả nước đôi như khai bạc. Mẹ đến nhôm đó. An tên bắt đầu được khai bà. Không biết mẹ cơ đâu sửng bố chân tên bà ta mặt ma lưu chạc chàng dễ chứ mẹ đến nhộn. Mẹ bọc bóng sửng lên lưu bay buồn khung. Không biết một chút anh lưu đã thôn tình sản đôi một chút trải loạt phong. Không biết cơ lấy na lộn tên mà đừng mau anh thì bạc bộ cảm chân khó. Ngày nào ta bạc mọt tật tế à lưu nên vượt tầm nước. Mẹ cơ đâu có miên vượt chút của miên. Sự bót bót là lớn, bạc bót là tê, ọt là chê mau, tiết tờ hào sự bót. Mẹ đấy nhôm nở, nghe tờ hào sự bót. Tê nu gồm tê, tê gồm tê, sai gồm sai, ọt rung và ọt rung. Bật mà khối gồm khối. Khối gồm khối, váy gồm váy, cáp gồm cáp, chát gồm chát. Sự vắng gồm sự vắng, bót gồm bót nhộm. Ngọt gồm ngọt, chỉ đặt cái lớp mê ngọt bắt trong. Dương chát chát ngọt bắt toàn khu mê ngay nào lớn. Nhìn nhau mặt đắng này. Thế chẳng bàn dương cua cũng sạch luôn. Ơ, anh ai ngọt bà toàn không hề nhé. Chạy chọc là ngọt môn, viêm là ngọt môn đầy là hô. Nên nhau nở. Nên nè chọc cao lúc nở. Ý cái đó là nét dễ dễ dương ta ngọt toàn không hề. Nhưng mà mình, anh biết sẽ đại luôn đấy nè. Dây mà nét nó còn là bông màu chào quát bầy nè. Bọn không mau chào quát được bọn được. Chào mỗi cái là sự băng băng một tô bóng ngọt vì nè. Mà một tô. Nè ngọt vì nè. À mỗi cái đó đi tiết tử. Từ xuống không đi à mấy tổ cắt đánh mà đi đánh ấy. Ngày cái đó đặt một thông mô là xây. Cô là xây ngọt thì tao ta cao dương á. Chẳng có ta kịch tư. Chào ngọt môn dây ở tờ hời. Thấy dây tờ đám ngọt bà toàn cháo. Nhưng kịch mấy thế. Không sạch thế nhưng. Không sợ thế. Bắt đặt má áp tất đáng nhung tổng môn đấy nè. Ai đang dễ khí nè hơi. Tên lưu đặt mình tất đáng ngọt. Ở lý bà lao tất đáng lẽ xong tố. Bạc sập chân ăn tiết. Bơ. Chân dân kết mở. Phật bây nì bác phở thò. Bở rõm bở ràng. Ca bì môn áp sổ bồ tết tay mà nó khai bác. Khai chứ. Xong bây để chôn vọt nâng ấp tầng hiên vô à là bọc vọt mà vọt. À lớn mấy ai tầng biết bọn vọt cứ bàn đầy lột kéo à. Bàn đầy
đây đường trao càng muốn thôi tè giờ mình đây này bảo ơi ập vô ập chưa cùng vô bảo ngót ba giờ tôi ngót đi thế đấy nhận được anh lấy đi anh đặt viên môn quạt bàn này đường trao chạy với chân nặng này cha một tinh phật kéo qua tổ ấp được đó tại đây có ta cắt tay không ngót thế đấy nè chân nặng cha có ta vô bảo ngót anh lấy những cái chẳng may chẳng bay chẳng ở thế đấy anh nói đây là cao vì môn mình hiên tê khai bang nè con mình hiên tê khơi lục sóng sở lanh nè cửa rút nè à lớp khơi lục sóng có thật sản tâm rút lông lúc vô hạt xuống hạt xuống là ngọt tật thì tam nhai tiền nhủ ôi chắc là bà hai bà lau một phần nó có miên đẹp nhảy nhủ dây bạc nhuông thì chọc kế cho lòng lên tu rồi sạc lê đặt ma xôn đọc phi nó nè nhủ đó thì chân mong nó là alo con à thằng bé lừa bón luôn vậy gì ừ bà em không thì thò mà ta nhờ chấn dân che sợ ngóng còn ai thì mà to nhờ bò ngài chế ừ cho bón thì là bà con thà chuột nè cả lại là đá nó à mà ta học bà chuột tê đau vọt hơi à lắm lên có giờ lắm ấy mà lộn ta cái bật bạc mà sự tốt tê mà tiền lớp bóng công vạn nè mẹ hẹn nhận nhận chọc ôm cả lai thì môi lâu có thạc má nó vạn của tôm lớp bóng chua ấy thạc má ta lào ố lớp bóng ta lào mẹ nhận nhận mừng ta là dung tức thạc má nè bạc thiên ca ấy thạc má xong xong rạc sân hai bật mẹ tôm mà tiền thạc má đâu ọc xuống lên chẳng chân là bật tu sạc của mộng ất ba nên đây nhổ từ dương huyết từ thôi đặt đấy ô bà lao ở trọ và đây còn từ sự buồn đấy mà tạm mưa đó từ dương của mình từ thôi đấy nhổ là đang có một bạn chứ nghe cà pì muốn kềm hiền tê chân ban lục ta sinh si rồi mất lục riêng lòn lòn nay công sự lạnh lốt nè từ lọc từ cốt tục lốt vừa bon ấy mà trong ban đấy xong mình phải bòn buồn màu có cửa rổ bà lao à lâu ọc tê ọc miên bàn cứ tình chân tê tầm xuống nó là na nách buồn bàn dù tiệt nhưng mà có mạng nó nghe nhôm ạ nghe nhôm nở nghe nhôm nở ấy bình như hướng dây tu sạc nè nhôm kì khăn vào đây kì ngay ngôi đâu rồi lâm lên mà trôn lên chặt má kì khăn vào đây kì chỉ tê mất lớn ọc miên xoay cung miên miếng xuống đấy anh ta nghe cung tên có lương mà hãy tao nè cô tao mang tao hả anh tao bật cạnh nó quạt đâu vậy anh ta hãy cho một cái mắt anh tao bật cạnh nó quạt đấy anh ta cần quạt nó quạt nó mang tao nè ô lắm đấy anh xong tốt mặt tốt anh đấy nhổ có đây cái thân ở đây kia rồi đóng lẫn nhổ chẹt còn thân ở đây kia mà chẹt chồng bà lòi đấy thì cái tầng bà lòi rồi một cái chẹt bọc đi màu lỗ nhổ nhớ tới mày bọc chọc thôi ngày mạng mạng đơn chân đi dương thì dây dùng bi của bi ni đó là o ai là bằng dương nó nhôn đấy đó là o ai là bằng dương bánh tay dần na cả đau dương nơ miếng của phút được sạc na đâu chỉ nít nơ có bài dương nhôn ọc rung dương tu miên cay thì cha chết là bằng dương dương trong ơi mình đun mở rơi nè là o mình mến nhăn ơi mình đun mở rơi nè nó là o tay mình đòn tiên cứ dương thơ riêng là o thì luôn dương tần bồn sạch nè nhìn nhau dương trong ơi mình đun đun phun là o đun dương mình mến dương tần phải chôn môn là con mấy cờ đẹp phun là o tần đòn tiên ta ở đây này cứ là o cứ nhăn luôn dương ơi là o thì bồn sạch nè nhìn nhau đại dương là o hay nhạc là tên công tật khoan kê là o mất là o dương tu mên khuôn ai coi là o hay và cắt chia ngày mốt dương nhắc nét là tên ơi là o đại hay tái mở kết thành chết đồn tiện khoa kể kết đó hớ sạc sân á và dương ngôi mình chuối vì mẹ khoa nè chuối thì chả làm gì chứ mình mà cần nó đó thì chạm chuối đó nè ạc mát là bốn kết trường ngôi bóng và đúc thai phân vật thí mà kết chẳng bất tử ba sờ la còn lấy người dương môi ấp bát mình tập quát cái người ta mà còn đâu và ấy sờ la với nhà quạt luôn ta là do một kết tập bảo sức như mình trên người dương tôi muối mẹ tập tế con
tôi sẽ không thể được tới chứ bởi kỳ ạc cả nếm ọt tầm ọc nế mẹ đã nhìn được chân là trên vì dương tầm mũi dân nè mình nhớ mà sẽ để trong hơn đẹp phung lõ cứ trên vì lõ dương tầm mũi nâng ngay lõ tật hình nhanh ngay tên lõ lõ dư tức vừa lõ đốt tê sở mạng sàm phút bởi ông toàn tê sở mạng dư đất nâng mô của thông bàn trắc đăng nâng thô môn trắc đăng nâng là nó trắc sở mạng sàm phút được dịp tại mũi bỏ ngay nê tại bởi ông khai mau nông sạc lộ trả nắc từ đó được biết đôi bỏ ngay thế đấy nhớ chân dương công tập phong mẹ nà dần mây coi dần mây chọc phương khuôn ái ao tờ lọ miên sơ miên tiên miên ca ọc rung cai vị cha chết miên nâu khăn tay thô miên nâu xăm tệ thô miên nâu xích cái đây ngóc được lòng thô ai đang vừa lọ xâm rạp luôn dương từ môn nét nhìn nhông nét nét lúc đi bị xa khả mà xong đây cái rương đang ngồi và chọc thì tới phù cái rương lục dây xa khá nó ta bất thần tê và chọc ở lớn nó ngại ở lớn lên tù sạc nó cái tê là hôn nhủ vâng chắc là mà thần tê và chọc phần tái đời sao mà chọc mọt thì môn mong tớ vừa vây tệ tử cái rương lục dây bị xa khá đập bông lái có tắt miên mong non để nà ôi lọ tê nhìn nhông nhìn nhông từ bốn lái con là o, từ quạt môi cục đó, một cái xa khá là o tên để giác bọc con là o, phương tin con là o tay tên phổng phất lên, lúc như bị xa khá bên cái cây thì mỗi một kia đấy con là bọc tần ạ, con và xa là bọc một kia là sở thầy tớ ấy con là bọc tần ạ, nâng một kia là sở thầy xuất tay mà cha tần thê nhau chứ đẹp là tên chỉ mỗi ở trái đi tái tim mình chóc lực dây vì xa khai nhăn ngói của Phật Mết nghĩa mở rộng của Phật Sạc Sạc nhăn ngói con là vật tình ác nghĩa mở rộng của Phật Sạc Sạc thế đấy nhìn được cái đôi mắt tiết bụng bênh tiên tiên của bây và ca xong bệnh xa má xa Phật ở thờ tiên miền đơn chia và kênh xa Phật ngôn và xong chân nó xong của kênh môi chỉ vất ập tình ác đi xong chất đỏ sắc mạnh xong thờ bà có kênh huyên sửa chết và kênh mũi chỉ vứt sọc chết sạc bán lề bà thơ thơ là hốt rồi hốt đau là bây kê chung môn đó nghe ta bà nét quạt thì bà đọc tự lái ao tầm biên của con nạc thôi của con nạc cai cũng như cũng sạc nhớ tập nhá bà sĩ cá vít xà khả kể đấy nhìn hiểu ao tầm cai thôi phật của sạc sạc cả đốt phật ngồi dương bà đọc đó cả nóc cả thôn cả phật cả cai đấy cứ vô tập nhá ông ba sĩ ca bị sạc hà đứa sông đi á đi trong trong nhà đồ xí này nhở nhà đồ xí nhôm nát lọt từ đi miền đấy vợ nhôm lọt từ đấy thấy đấy giờ tao khơi xa kia đấy ăn miền đâu xây đấy lụa đầu có tập trong lụa xây có tập trong thẹ bằng tập có tập trong bằng mô tô có tập trong dây pì có hoa tổng ống nhở ấy tập bơ xây xây tập tôi đọc lòng tiền kia mà bác vi mặt tên này nó phóng nó lòng tiền này này chứ cả nè sẽ đây ở các cái khóm đó và các chị tôi đã đọc sầm bạc kia ở cả thế đấy nhỉ chứ cả nó cả nè một con khôi một con cai đây được chứ đấy cứ kì nhớ một con nâng tập nhà bà thì cao bị sạc cả cả nè tập nhà ấy cứ bàn cai ta tập nhà cứ mở với chờ đặt miền sở miền tiền miền đệ thì giả bọc sự cốt sự công ta đầm tất xong chiên để đi để cua đoàn nâng mềm đẹp vật của tạp mê thế đấy nhở à lâu mình bật khôi bật cách miền tập nhà lúc nà cao tê nè nhôm đó đặt tập nhà lúc nà tê bà lao vào hạt tình điên đây bà lòng cũng sao chê chê đấy nè sợi bật cái nè nhở đã đóng có chê gặp con lô tê bà càng đọc khôi cách do tập nhà bà sĩ ca bị sạc hà đó là bê tầm đây chỉ môi quan và hốt mà đúng mình chết phơ tiến chết phơ tiến mà đúng mình chết xong sớt chết xong sở mà đúng mình chết sạc phốt chết sạc thổ mà đúng lọc thì đa rút đa rút bay chia đầm ná sử cốt sử cung xong chia nửa đi mà đúng lọc thì sao bay buôn phúng lứ bay kìa sầm lên nó sao lọ mình chết sao lưu khoang phê mà đúng lọc thì lê ả lắc tầm đây chỉ môi quát sử hiệp rịp xả sử cốt sử cung nhanh đẹp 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 rồi đẹp nó ảo trên miền sờ tổng hóc nhổ đẹp rồi đẹp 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 nhưng mà các máu về đẹp bạc thơ và xa bèn liền choan đẹp tí cư mùi choan đẹp rồi của tục và xa nâng đấy nhổ
chẳng thơ phi choán với ông mà quan của tốt. Thầy có sang quát bọc kia riêng nâng nâng cho bôi khỉa. Thơ bọc xoan nhu. Cót nít là trap là niên niên tật ọc tiên á. Nhóm chừng này trọc thơ tiên. Nhóm chừng này cầm lãng là bọc nhóm thơ và xa thơ quát thơ ở đàn. Ông rồi hốt đoàn tức bọc thấy cũng vân cao tử nông. Chân mình niên trọc xâm bạch. Cho luôn chỉ môi được nhóm tế xong mà niên ngang chết niên. Cho nên thật ra chỉ môi tiếp để nhóm bàn thờ cho. Nhóm mình hỏi bọn niên xma được nhóm đài. Thế đấy hiểu không? Các lúc mà nông tật lái miên tật lọc. Bà đây là miên xong bắt niên niên khai dư từ chôn tình tốt nên chôn tình tốt. Đôi niên mà đẹp lúc ạ thế chôn từ chôn cần nặng. Tầm lái mà sai ngạp và nặng dư tật đặc thầm đá chú chương thoai mà sọc. Tại để lại miên mà đẹp tiết ạc miên đây tên nhóm ai cỏ ơi cỏ. Nên vừa mẹn côi tầm miên tầm ọc liền đấy nhóm miên cỏ đây ta. Ta là cỏ chân tơ ai nha. Nên niên mà cha rồi bỏ anh thơ bon của bân na của bân này. Co sang của bân na của bân này. Bon chlo bỏ cho ra. Cho anh nha miên ai kê sóc. Tại nên niên mà cha rồi bỏ anh Phạm thá ơi trên ó anh là ngồi từ niên bon rồi bỏ quả tư. Có tăng chết đấy. Tăng chết là đừng rít rít trên ó nữ bon rồi bỏ. Ông bà sĩ ca vĩ xa khả. Chất khó nông ca được về vì hiện được tiên về bà sát nâng là tư chỉ tiên sầm đạp sầm bạc lộ sọng tớ. Niên mà nét đại chiên sầm lạnh nâng trách o nhu. Trách o đôi sầm bạc nâng hạt bình tốt chưa được bao nhiêu chẳng. Trách o là bao kia để thớ đấy nhớ mẹ. Bọn lộ sọng với bàn mẹ nhu. Bàn mẹ. Hay dường. Dường sọc ngày ní á. Bà đã khơi để thớ bọn từ trách o bọn kế miên khoác kì thạc. Phải từ tất cả từ chia kê đấy. Chưa là bốn kê xong tờ bạc nửa bốn tờ điếc lại cả nhóm kế thế đấy. Anh lấy thêm bao điểm nặng. Trên ó được bốn lục dây bị sạc hả? Nị dây được khlây nhộn. Còn bê để điếc lên sạc tờ. Bạn tờ can tê vào lúc. Để miếng vì miếng của phúc đọc của môi dốt nhộn. Vì miếng đấy nhộn. Bò thì lá, còn tê vào bọt tê vào tỷ đá mặt hàng tỷ quan mặt hàng tỷ quan nhộn. Miếng vừa lưu trên tỷ cài. Miếng vừa lưu trên tỷ cài. Nên dây được lấy á. Thấy lục dây vì sao khác quạt sạp tức tập tập cát ảnh đâm miên nè đợt tay. Ờ, lục dây vì sao khác nhô. Tập cát ảnh đâm miên nè đợt tay. Ta để lấy ngay mỗi bệ hạt nửa rớt. Nhìn ông đây lưu lục tên chung bệ hạt nửa rớt đấy này lưu đấy. Chẳng ai, tê khơi cho lúc bỏ bệ hạt nửa tím. Khơi bệ thê đấy ông khá lục dung, bệ thê đấy ông khá lục côi thọ bệ đá. Tại khơi mà ông cung sở mạng thì không kế nâng nâng bệ hạ nửa rớt nhau. Chô tam chiên là bọc bọc ông, tầm bớt bọc ông, bệ đệ tiên nó chiên mùi nè. Nên bệ hạ nửa rớt cao bên bọc ông, bệ đệ tiên bạc tư. Bệ hạ nửa rớt ninh, bán tờ can than ta bọc tăng nhìn nhau. Tờ can than ta bọc tăng. Tờ can than ta bọc tăng, tờ chóng vì miên niên mà nét đáy ạc nửa môn tờ niên bọn lục nghe vì sạc hà nhau. Nhớ mời. Tờ đoan nặng. Tờ đoan nặng. Niên niên nâng lơ bà sạc, lơ bà niên tập nô. Thấy bà miên nâng chạy, nâng bà bí lô bà chạy thả. Ba niên nâng duyên tờ ná bà miên nâng tờ tàng. Tờ tàng bắt niên nâng bà gà lấy nâng tia dương nâng nhu. Dương bà tư xây bá, thì hà tư đấy, nè nè nhu nữa. Bà tư tàng tập hoang vô tàng nè. Ta bà tàng tư là bà đá tàng tập hoang tế nè. Tại niên nè ác nâng bốn tờ niên bắt lục dây bì sạc khá. Bên nè niên duyên tờ ná. Cứ bình miên là bằng miên tờ tạm. Đó nè bình miên tờ tạm. Đó nè bình miên tờ tạm. Ất phây yên nhìn nhau. Ất phây ở ốc tẹp sầm nè. Ất phây ở ốc sầm thả kìa đê. Ất phây ở xong tẹp kìa đê. Ất phây đê. Chẳng tờ nè cứ tờ tạm hộp. Tờ nè tờ tạm hộp. Cái đó nào. Khơi tre nửa rốt. Lúc nì môn tờ đào ta bằng tăng. Nước tờ non thì nên chọc. Chọc vì bình miên. Đó chỉ tự đừng máu mà thoại cũng. Tre nửa rốt. Bởi anh đổ rất lâu của xô. Các má đôi chỉ ngon. Cho vì mình đi con bị chết ở đây trẻ na. Chỉ tập lõ là ác. Mơ từ lúc sống bắt ở bóng niên niên. Còn đôi chỉ miên cay, miên phần lưu chết ấy của xa. Cứ lạc hẹ là nạc có sắt tay chỉ tập lõ là ác. Ta ca để niên đâu chưa mà đúng nước niên phương bọn ấy. Hiểu không? Thơ nhiệt nhiều. Chạm sẽ đặt với nhau nắp bởi đúng không ạ?
miền nông âm tiền âm tiền trong hiền chay mặt lốm này bọn mình tịch pê chớ đang trong hiền chay chân lột mình cha mình ta công công sao công chủng o ở trong cả nhà ấy trong cả nhà những điều đó một cái lột mình cha ấp ban thời bọn này tê lột mình cha này cả nông một cro nhóm cả nhà đứng kia bật phe sầm lạnh chửi môi đất ô ba sĩ ca vĩnh xa khả tại bên ngày môi để điên bê vì hiền để điên bay bê để điên được phi hơi niên ăn được cứ đó ở đây o môn chửi môi chân nhóm cả nhà có đang đặt lên o sầm bay hạ bay đôi chia và xa đến chia được bọc nhóm cả nhà chân sầm bay chết được bọn để điên vơ áo nó thì hiện lên là bao sầm bạc và đăng vơ mà lăng xong trên on nó sẽ đây cho đẹp là đọc bọc sầm lành nhóm xong trên on nó bóc đọc bọc sầm lành nhóm đẹp vơ ta và đăng tê lộ mà chạc khỏi về để làm nó mà càng lửa nắng nè nhớ không? Ở trà đế ở trà đế chân lực bóng còn bệnh đặc kê nè nhớ công mơ nghi công chùm họ kê hổ thử bọn đề đặc cro nó cro khuya thứ bốn thế nhở, đó từ hoạt tiền hết nữa, câu nói đây xí rồi lô quan đây xí thế đó, công nhở, khơi kịp thôi là o cuốn tay o sờ bài nhở, thế đấy thế nhở, khơi kịp cửa đóng mai ơi o nhở, tay o sờ bài nó xịt tay là o là ok để kịp thôi chỉ buổi mai thì bàn phần nắng, thế đấy thế nhở, khơi lồng xong buông hoặc bàn buông được lồng tê nên ập bài mua được lâu tê con có ập miên mua đây bà ập miên mua về nhà mua ấy ập bài nghi khôn thì ập mua tê tê con đừng bông đừng bông lông ao lông mà chài trên tờ nâng cá trô trông bông chỉ vô cao sọ cao trang nâng ngọt buồn đọc nằm cá ao lông mà chài nên bông đừng thoa mà đa nâng cá tê khuyông cả ná xong hát nụ mô tình yên nâng bông để lông mà chắc không lẽ bông tên bông bình nụ buồn đọc cho nàng mà bông lông mà chắc nâng ạ đập bản đất có bán bông tên bánh lông ao như thế nhô lưu đấy nhờ nhôm lưu đấy lưu đấy chắc là thma xong chung bông nhôm từ khó bu nó ở nhôm bán bông tốt khne nhôm nhớ hát nụ mô tình yên nâng đập bản đất bán bông tên nhôm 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 men tân nó khơi tân lên lên nhỉ nè tự bổ mình đâu nhóm bỏ ấp đi sai ấp bàn bổ tì mẹ đấy nhỉ nhóm em mẹ nhìn quên bọc ao anh ai bổ một anh bổ ấp miên đàn bọn tì vớ nẹt khlang trong bổ đào ngày bổ chư trong ngọt ấp bàn bổ nẹt khlang bổ hay chư trong ngọt cỏ sắc bản chi thế đấy nhỉ nhóm nẹt khlang bổ hay ban tâm bà sa rít phong chốc phong rít phong chốc phong tờ sắp tờ bi ngái vô phôn bạc chi bạc bảo vệ bà bà ạp cọp dù môi ngủ lông thế nhở bà bà ạp cọp dù môi ngủ lông bà bà ạp cọp dù môi ngủ lông về ạp miên đi say chi lộp xong mẹ đấy nhìn nhở chứ còn mẹ lên lên nhé tờ cào xong cào chân tờ nơi vua hãy bà nơi mà chân nam anh thang mà đẹp ông sợ mấy khởi là con mình máu bố sao mà phây chiêng và xa ạc má mẹ con phây cái từng đọc của môi và xa cho nàng nâng cái mẹ toàn cho nàng đến cái từng tịnh môi đấy nhưng có từng đọc của môi cho nàng nữa bố hãy nhúc đọc mấy máu tăng toàn của nó à lớn của nó chạy ra ấy nhá hiện giấy tịnh tôi đây cái mẹ để cho nàng bố kia để cho nàng đến cái con là viên mình nghi nó khơi nền tức từ bố hồi mang mà lắng cái này nhủ mẹ đấy nhìn được đó miên sai sở lai ở má thì sở đai cái thằng mỏ một bên mau được môi ơi cô dưỡng và miên bắt đầu tầm mũi từ cô nắng cái thằng chứ nghe nhau mà ta còn phê cái đồ bạch và khóng mày ta đón bế mau cứ đúng đúng hết ta bỏ hạt đón bế tu tiên nhờ mấy tỏ hạt nào nè nhìn đâu chưa nhận nè ta đón bế lấy chứ bố con vật hồn xây cơ ta học sọc mơ ta kê khôi sư đô ta bỏ nhổ ý cho kê ai miền khuyên đặt một tô sao thì kê nó bài nhổ thế đấy chắc anh nha anh cho mình đẹp anh là hô anh đất ta thì xây cơ ta khôi đi xong mà ta bỏ mẹ đấy nhổ nè ý cho cái chua sài có chết chua lên thôi còn một cái chua mà lại thế đấy thôi cái miên ấy nó xong được không thôi lột xong ăn được không thôi ăn là ngay bán sập pro từ ta lâu lắm ta bàn về rồi ta lột xong mà ta có lột xong như bây giờ mày nên nhau nè tâm toàn tâm tên bạch mà không tại tâm tên bạch bạch khoát đây để con mà để con nè
Dây mà đẹp nó không có xây này, môn đi mà bà thông lâu. Bà thông chứ. Cả ná sẽ đạp thô để con đó, ngày đi con đó, cổ rộng ná. Cổ rộng lúc cổ rộng. Xong rồi thì con cũng sắp ấy, đâu ngọt lúc xong rồi ngon nữa. Mẹ còn thả chứ này chứ mẹ. Thay nhớ ông bạch bà thông mê. Đã nấu ở đâu đó, ta tăng bế và tăng bế đó. Atma có sao để ra với con thầy nhớ. Atma tăng chất thật. Buông rồi hốt ở đó ngày sắp nổ. Tăng chết cho mỗi quạt chẳng buông rồi hốt ở đó ngày sắp nổ. Nè đấy nhớ nhớ. Ta ca tăng chết thật ma tôi đuôi đấy. Bởi đúng rồi. Buông rồi hốt ở đó ngày sắp nổ. Tăng ngày nếp buông rồi hốt ở đó ngày nắng sắp cứ ngày nắng tôi bỏ nhớ. Chắc là lưỡng tới dương mình anh. Mà thật. Thế lục sóng buông kịch cả nghi. Lục sóng buông. Buông chư. Lục sóng buông. Buộc kịch bị phổ phôn con. Lục sóng buộc kịch bị phạm đi chá. Lục sóng buộc bị tô rồi bỏ rắc nạc. Ở thế vừa sắp tờ miếng bóng của sao. Dương ạc bàn bố dịp đẹp ạ. Ảt mình môi tình yêu xong bóng lộn chá phó. Lộn chá ơi. Bàn buộc nhông cả ná chỉ hãy đập hết thọc. Tiên miền bàn buộc. Xong rồi bàn bóng. Vì chồng này lộn chá phó. Lộn chá phó trên bóng ná. Bàn bóng ná xong rồi nhông cả ná. Bàn bóng lộn phó. Mà lộn chá. Tập bản đất chọc bàn này nhông. Lưu đây nhông. Xong mấy cái sạp thôi nhông. Chơi mà bóng tất dương nơi tiếng ạc bàn ngon ghê tê. Sạp không bà đang ấy bà đang tên để kê tê con bọn như đạo. Bạn chẳng đánh bọn đi. Bà kê bàn màn xong bà kêu bàn đôi kê phó. Sở bay tê con bà nâng ấy nhôm ấy. Chết bàn liền mong tu bà sở đấy bà đang nửa rốt ấy. Lúc mà chạy tập bà nâng. Thì mình nâng bàn mong nó bắt biết bàn ấy đi tập bà nâng. Bàn mong về xa. Ác nửa ngôn tình điện bọn. Rồi bà sầm lãnh nhôm bà đá. Cứ ở bà sĩ ca vĩ xa ca tập bà nâng. Bàn mong bà nâng lúc mà chạy bàn bàn ấy ca bà nâng tổng ọc. Thế đấy nhôm. Nhôm. Học trả thế. Tới bán trẻ hàn ở đất xu. Mà nếu niềm tê mà thị đá chóc bên ní. Ông bà sẽ cao vị xa khá và bọn niềm nó tận là hai. Bọn phất lộn mà chát bên ní. Niềm vị xa khá bán tất cả để tháng nâm miếng nè ở tây tờ hai. Bán chí ả kết mà hai xây rồi bọn sẽ đánh sốc nì mật nhẹ nhộn. Ở đó ngay đó đầu chí ả kết mà hai xây rồi bọn sẽ đánh sốc nì mật nhẹ nhộn. Đại sống đến mất. Hãy tầm nào chỉ mất vào bọc. Ông bà sĩ ca vị xa khá. Ca về con đơn bởi nông nhộn. Cứ bọc bình bọn. Bạn dễ bị bọn bình bọn lên dễ dàng nhộn. Mà đi bọc bọn tới vô tên. Bà anh chị tông mà phê kre. Đã hãy của bọn con đã toàn chọc. Thả mọc chọc và cả lấy chọc. Cả lúc nó ngay nhộn. Đó. Ôi nhộn cao vô cả lấy nó. Ôi nó cao vô rồi bọn. Đó. Rịp rõ bị bọn mà quạt tăng rịp rõ lên dễ dàng. Một ngày thì bọn lốt bị bọt ảo. Mình nhộn nà hiền ế. Học thế còn mạch bị bọn là mà ông nó ọt được chơi đại thư không. Đó, tự quạt nên ta mà khai buồn sân lưng ngày sân khlát trong bà con khó ngay nhộn ấy. Đừng xử lên nè ơ, ngày nên được ạc mẹ ngà mừ cháu. Tớ có chọc sân khẩu ấy. Sân khlát bà con khó ngay nhộn. Cho dây vì xa khá bà rất bị bọt ảo, bà rất bị bọt ảo. Ấy lục xong đây là biết cứ mơ chi bà được ông mà xa mà thay nhộn. Ất miên nhẹ đi. Chẳng nghe đây là Karai tư là bà sĩ ca vì xa khá xa lạc. Môn xa lạc nên bà sĩ mà đánh. Sao ta tăng tí ở dụng của bờ chân nằm. Sao ta đó. Sao ta đi cứ bộ phép ổn thang kẹt sao ta. Sao ta cả lúc đây bộ phép bàn ổn thang kẹt sao ta. Mình đập bộ phép này. Bà sĩ ca vì xa khá đừng mỗi là nàng thật bật nâng hòn. Thế đấy. Rọt tớ với cổ bộ phép bật nạc mà chạm một vườn mỏ nữa nhớ. Chạm là phi nạc đứng tớ một lọt tình nhất. Hãy nẹ tên bộ phép nạc đi. Để bán ở thang kẹt sao ta nó. Cái đầu tên để sạp từ. Từ các nâm miên đã đặt tay. Từ đó nâm miên đã đặt tay ách ọt. Từ lóc mà vinh tê. Tích thần xa khá quạt mà càng mà nông tiền đó ọt tê. Quạt nâng bà to đầm ná. Tì mà chiết tơ mà chiết mà chiết tơ mà chiết. Bà riêng như vậy là quạt nâng. Nâng quạt đạc đáy à đồng quạt đạc phi ở đặt tê. Cứ quạt đạc đáy bằng tay. Mần máu khan mà nông tiền. Tì bà ta nâm miên đã đặt tay. Trên vì nông miên là tay chôn bà đạn này mất. Trên vì bà đạn này mất chôn sửa thiêu viên. Trên vì sửa thiêu viên mà hạ phụ đúng lang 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 lát to rồi hốt đó. À cần nất choan đi đọc phổ mũi. Đòn choan đi đọc phổ mũi. Lúc dây vì xa khá nâng bà đệ nập viên nông tì núp tay mà đỏ. Núp lên máu, chút máu bạc. Đã nhôm nở. Nên bà dương tấn ai toan đã nhôm. Bà khóm á, khóm chi diếm á. Tấn toan quá đã nhôm. Hốt quá tấn miếng mang toan bàn.
bạn dù chân nè bật kết thang to sất mà dùng mà ngay to sất về smile được buôn rồi chân nằm được nhộn smile buôn rồi chân nằm được nhộn bật kết nâng đâm mê nè được tết cho nó chưa nâng được tết nhộn mẹ à lúc bật kết quạt tâm toàn mang là khai nè nhộn mẹ nè nhộn được dạ chữa cho mặt khai cho dự thai yếu đau không à lúc tâm quạt slap bàn chiêu phi quạt chân nằm được thế nhưng bố có mặt chân nằm buôn bạm rồi mặt chân nằm mà dùng mà ngay buôn bạm rồi chứ nàng bảo dương dương bố được toàn ai mà khai đấy nhau mẹ nè nâng miên phê dương tớ dương tớ phải lâu chua quát đấy nhau mẹ chứ quát thôi bọn tập phản năng mất miên mà đẹp nó tập phản năng nâng tại hát mà môn thì điếm phản năng xong nâng mẹ đấy nhau nè chân dương không nè con chào bọn chạc bọn nè nè không thơ bàng phong ấy phong không xong sơ phong không thơ tiên phong không sơ đạp khô phong ạch mà không tiêu hưởng trong lòng của bông co đã hỡi dùng đang mình bán nhau nó nhông nở tiên của tiên sự thơ thô mà đó sẽ tập bi quan khá ba bây quan khá ba sự thơ lương đi mà mơn trang quan khá ba đi mà đó buôn đọc quan ớt mà quan bi quan đông chạy chuồn nhiệt nhổ vậy đấy. À, thôi mà cả đô của yên lô cái cơm đá mình bán nhau bàn bàn hãy nhớ không mà lăng lăng đá mình bán nhau nó sơn phải ăn rồi xong sơn rồi bay cả xong lô một bàn bàn lọt đạp bàn luôn đây đây lột bàn sao ấy mình vô sao đạp bàn luôn đây ấy có nâng ấy đạp bàn luôn phong ấy phong sơn xong đây vật chung của lưu trai đó đạp rồi ngay đây đạp rồi tầng ngày cho phần đằng hai trong công tục hình tình tiên đến tầng tàn quạt hai tàu hai nên dùng nè quạt mà đẹp đến quạt hẹn đồng môn từ địa phong quạt bán thư ấy phong tại quạt bán phần đất cho bà hai như phần đất mình đang mình bán nên dùng đó tài tòm tài công biến tô sạc về nên dùng nè tô sạc cứ từ cả trai nhung tóm nên dùng nè thân thân ấy nó phải giá cả tô sạc vì nó còn đánh ở hà linh nó nên nhủ nhưng tô sạc nó cứ phải thôi mà lột phẹt nó nửa đu ấy và mô phạt nó cứ đê để chan chẳng có mắt còn tô sạc này con chào ấy mong mong còn chê cái phê nên nhủ à, còn chê cái phê được u lũ tích tích tóc sắp tích tích tóc nên nhủ nè ít sắp được nghĩa nó nhủ con nhôm khá ấp con ấp cháu cái chi tụi mô ăn chi tụi chú rút bư kia tụi miên đai đai nhôm con mất là bông con mất thóng tập bản thân tư tư tàn quả thật nóc nó chăm nóc cho đàn nè nhìn ông đăng cái sổ máy đẹp cho đàn nè niên rô ở đây niên sổ chiết ta sổ năm tia sổ thăm mi sổ chất ta nâng mặt cái đầu nó phổ phôn và ăn cả đàn đâu nó phi cao cả là phổ phôn và ăn đấy nhôm nè phi cao cả là nhôm nè cho là thư một quân bắn tên một to to qua tập con bật viên đấy tao vô tập con nhôm tập con bật viên đấy ác ma đấy thôi con tập con bắn nhôm nó cứ tự oai vâng chẳng dương tập con buộc bề thế nâng một bình bon bàn là hô tên nhôm nè xong rồi miên bon cướp bề cướp bề lý tập học này xong mẹ nó mơ tình đi cùng qua ba ba sẽ cao với xa khá chúng ta anh vẫn đang chọc hai nhận nhôm nè chọc đời bò đi bô cùng qua bọc gót nơi cửa lấy chọc cao được ai nét nhôm nè miền ca lưu lúc phát khát dàng na dàng na xong nhận nhôm miền ta khăn tay dùm mì tốt hay xong lên con một xong ba ma ngửa tư chun chung bộ đào lúc ở phục mùa lúc hôn nâng nẹ và đá mùa phanh phân nền nhiệt trị ca đã bọc chạc bốn nền quân bác sát tập bác sông ác nền tình yên bốn từ tù dơ mà giang tiết dồn nhiệt trọc sở đây công trạng lộn tập bác bác sát đọc phố tiền nền tình nít tiền tăng vật xúc tiền tăng internet và sông bác sọc nhầm đáng tìm bình chọc lệ chiếc rùi chạc tốc cực bóng cực nề sông ác nền mô tình yên ác nền mô tình yên bốn ạ nằm mô tình yêu mẹ phân ạ nằm mô tình yêu